بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Frer e ser an Islam, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou parmi bann ki finn gagn iman. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou parmi bann ki finn gagn lagidans. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Allah subhanahu wa ta'ala dir zeneralman a ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot mem meyer ummat ki finn ena pou limanite. Nou tou, an zeneral, di moman ki nou finn ena seki nou apel iman lor Allah e so Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou form parti de meyer ummat. Me dan meyer, ena ankor ki pli meyer ki nou. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "خير الناس قرني." Meyer de bann dimoun, se bann selwi ki dan mo lepok. "ثم الذين يلونهم." Answit, bann ki pou vinn apre, bann sahaba, dan lepok nou Profet, se bann sahaba. Answit, bann selwi ki pou vinn apre bann sahaba, vedir bann tabi'oun. "ثم الذين يلونهم", e answit bann ki vinn apre bann tabi'oun, ki nou apel bann taba' tabi'oun. Bann sahaba radiyallahu anhum finn gagn meyer pozision parski avan tou zot ti konpagnon de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. E answit, se zot mem ki finn prezerv sa din Islam la. Se zot mem ki finn fer ki zordi din Islam finn fane antie dan lemond. Apart sa bann kelke rezon la, bann sahaba radiyallahu anhum, zot lavi sete osi bann lexanp e bann referans a nou. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن مثل أصحابي في أمتي." Sertennman, resanblans de bann sahaba dan mo ummat, "كالملح في الطعام", li koumsi disel dan manze, "لا يصلح الطعام إلا بالملح." Manze, li pa delisie tan ki pa met disel ladan. Pareyman, li koumsi, san referans de bann sahaba dan nou din, nou din, li vinn inkonple. Alor, nou bizin fer an sort ki nou osi, nou pran de bann sahaba radiyallahu anhu, de zot bann aksion, de zot bann parol, san ki osi nou al an kont de seki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Inshallah, zordi nou pou koz lor lavi de enn sahabi ki tre popiler, se Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu. Alor, Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu ti enn sahabi ki finn viv dan lix, sitan li ti ena larises ki zis pou nou gagn enn lide, nou kapav dir ki Mus'ab bin Umayr, li kom sertin bann frer dan nou lepok ki, alhamdulillah, zot roul dan bann loto de lix, ki, alhamdulillah, zot kapav vwayaze ninport kan, ki, alhamdulillah, zot servi bann laparey dernie kri. e ki, alhamdulillah, zot bann zanfan e ainsi de suite, zot bann tizanfan gagn lokazion pou al dan bann lekol ki apar, pa parey kouma bann lekol ordiner. Sa zis pou nou gagn enn ti lide ki nivo Mus'ab bin Umair ti ete an term de rises. E si li ti viv dan nou lepok, li ti pou parmi sa bann personn ki ris la. Sertennman, li inposib pou nou ki nou konpar Mus'ab bin Umair avek enn mizilman dan 21em siek, sirtou an term din e sakrifis. Mus'ab bin Umair, radiallahu anhu, li inkonparab e nou pa kapav panse ki nivo li ti ete alepok. Apart rises ki Mus'ab bin Umair, radiallahu anhu, ti ena, li ti ena enn kiksoz tre inportan, se so bote fizik. Ki nivo so bote fizik ti ete, ki alepok ti ena bann madam, ti ena bann tifi ti pe atann li dan plas kot li abitie pase zis pou get li. Sa nivo bote la li ti ena. Ki nivo so parfin ti ete, ki kan li finn pas dan enn semin, dimoun ti kone Mus'ab bin Umair, radiallahu anhu, finn pas dan sa semin la. So mama Khunnas bint Malik, li ti pe fer Mus'ab so bann linz tailor-made. Li ti pe fer so bann linz tailor-made. Alepok, nou pe dir la, 1400 ans de cela, li ti pe fer so bann linz tailor-made. Sa montre nivo de lix ki li ti pe viv a sa lepok la. Zordi zour, nou, nou pe kapav aste enn mont Tissot oubien Casio, me nou pa pou kapav aste enn Rolex. Mus'ab bin Umair, si ti viv dan nou lepok, li ti pou bann selwi ki aste Rolex. Mem a sa lepok la, parey kouma so vetman, so soulie osi ti tailor-made, custom-made, pa ti parey kouma zot tou. Me mem sa, Mus'ab, mem avan Lislam, mem li ena lix dan so lavi, li pa finn les sa rises la kontrol so fason panse, kontrol so fason azir, pa kouma nou, mousalman, dan nou lepok. Kouma nou gagn tigit kas, kas la mont lor latet, nou nepli kone ki pou fer, nou bliye seki nou apel sinplisite, nou bliye seki nou apel limilite. An dot mo, kouma dir, nou pe mars dan ler. Mus'ab bin Umair ti parmi bann notab dan Makka. Notab ki vedir se bann gran dimoun, bann dimoun ki kale dan Makka, malgre ki li ti enn zenn, e li ti pe asiz ziska mem dan bann rankont politik, e se la ki li pran lakonesans de enn nouvo din, enn nouvo din ki finn rantre dan Makka, ki bann Arab finn koumans adopte sa din la, e anmemtan zot ena bann sanzman dan zot, e zot ti pe zwenn dan enn lakaz ki apel Darul Arqam. Sa din la ti pe fer bann Arab vinn pli meyer. Alor, li pran inisiativ, li deside antan ki enn zenn ki mo bizin al kone ki ete sa, sa. Mo bizin al konn sa relizion la. Ki relizion pe sanz bann Arab koumsa? Li pa finn ezite, ni li'nn dir, "Demin mo pou ale," ni li'nn dir, "Dan enn semenn mo pou ale," ni li'nn dir, "Dan enn mwa mo pou ale," ni li'nn dir, "Dan enn an mo pou ale." Kouma Mus'ab bin Umair, li trouv enn kelke soz devan li ki tre inportan, li al de lavan, li pran desizion pou al kone ki relizion sa. Lane pe sanze, res ankor enn zour pou nou rant dan 2023, vous autres. Komie bon sanzman nou pe ankor retard? Nou pe ankor retard sa bann sanzman la dan nou lavi, nou ankor pe dir lane prosenn. Nou ankor pe dir kan mo grandi. Nou ankor pe dir nou ankor zenes, oubien nou pa ankor pare, oubien kan nou pou marye, lerla mo pou fer sa bann sanzman la. Mus'ab bin Umair, radiallahu anhu, kouma li gagn mesaz ki ena enn kiksoz ki pe amenn sanzman dan lasosiete, li pa finn ezite, li finn pran de lavan e li finn get larealite anfas. Li pa finn dir, "Be Quraysh pou ankoler, mo mama pou ankoler, oubien madam pou aret vinn get mwa." Kan nou kone bizin met bone kan pe vinn namaz. Nou met bone la, wi, me selman zis kan nou rant dan masjid ki nou met bone la. Parski nou tchatcha, kalou, zenes, Mwa enn zenn, nou dir nou seve pou kraze. Si nou met bone la avan la, nou seve pou kraze, tou dimoun pou trouve nou seve finn kraze. Kan nou kone ki nou bizin pa raz lamwatie latet, zot gard lot lamwatie long, nou ankor pe deside mem, nou ti zenes lepok nou'nn deside, nou ankor pe deside mem, nou'nn fini marye, e nou ankor pe deside mem, nou'nn fini vinn papa enn garson, nou ankor pe deside mem, nou ankor pe sanze mem. Ala, aster mo garson finn koumans swiv mwa, li osi finn koumans tay seve kouma mwa. Sa se sitiasion de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sitiasion de sipozeman nou antan ki bann meyer de ummat de sa lepok la. Vwala ki Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu finn pran ladesizion pou al Darul Arqam, sa plas kot bann mousalman pe zwenn la, li tap laport, li tap laport, bann sahaba radiyallahu anhu ouver laport pou Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair, zanfan ki pli ris dan Makka. Bann sahaba e Profet sallallahu alayhi wa sallam finn soke, zot pa ti atann ki enn zanfan ris pou vinn devan laport, e ti ena enn gran kontantman kan Profet e bann sahaba finn trouv Mus'ab bin Umair. E dan sa lanwit la, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann parol ki li finn pran, li finn koz lor Jahannam, li finn koz lor lavi apre lamor, li finn koz lor bizin rann kont kan nou pe fer move. E la, Mus'ab bin Umair, antan ki enn zenn, li ti ase intelizan, ki li finn realize ki so pep, bann Arab, ti pe mal viv lor later, zot ti pe priye ros, zot pe fer krim, zot pe kokin, e zot pe kokin drwa de zot prosin. Sa enn parti dan lalis. Tousala ti labitid de bann Arab ki pa ti pe pran kont. Mem lanwit, alhamdulillah, li anbras Lislam. E dan sa plas ki nou apel Darul Arqam, Mus'ab bin Umair pa finn mem bizin panse, be ki pou ariv mo rises, ki mo paran pou dir, oubien ki lasosiete pou dir, ki bann Arab pou dir. Li pa finn fer kouma nou ti pou fer kan nou finn gagn lakonpreansion dan larelizion. Nou finn konpran ki tel kiksoz bizin fer dan tel fason. Ki nou dir nou, non, atann ankor enn tigit, nou pou sanze mem la. Oubien, ki mo kamarad pou dir, ki lasosiete pou dir, nou pa pe dir, li, Mus'ab radiyallahu anhu pa finn dir tousala. Mus'ab pa finn pans nanye, li finn get so prop benefis e li finn fons drwat dan din Islam. Li pa finn les limem inflianse par kikenn. Ninport kan nou tann enn bon parol, ninport kan Allah subhanahu wa ta'ala li kre enn laport de gidans oubien enn lalimier pou nou, les nou leker swiv sa lagidans la, les nou leker swiv sa lalimier la. Si nou finn gagn konpreansion pou gard labarb, fonse kouma Mus'ab bin Umair. Pa atann fode mo kamarad garde, lerla nou fer enn lekip ki zot tou inn koumans gard labarb. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn montre mwa laklarte ki sintetik bizin kite, ladrog bizin kite, bizin aret tou sa, bizin aret fer nou paran, bizin aret fer mo madam soufer akoz sa kiksoz la, alor fonse kouma Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, pa get divan, deryer, ki dimoun pou dir, parski kone dimoun li la, e li touzour la, e li pou touzour koz nou koze. Mintnan ki nou vinn lor so konversion, kan li rant dan din Islam, li ti zenn, letan li kalkil reaksion de so paran, li dir, li prefer ki so konversion res enn konversion ki kasiet. Atansion, li gagn koler de so paran. Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, li koumans so vwayaz dan lakonesans, li koumans aprann din ziska li vinn enn selwi ki dan sa lepok la, li ti ena plis konesans dan so laz ki li ete. Imazinn zot kouma li pe al aprann din, vous zot. Kouma li pe al aprann din? Li pe al aprann din toulezour aswar. Li kasiet dan nwar, vous zot. li al Darul Arqam, li pe per tansion li gagn trape, sinon li pou gagn problem avek so paran. Pourtan zordi, plizyer madrasa, vous zot, les nou koz enn leson din ki ena dan tou masjid. Komie dant nou, nou asiz dan enn klas din pou nou aprann? Si enn klas din, li koumans par 30 dimoun, vous zot, dan enn mwa, li finn ariv sink dimoun. E ena pe anbet zot mem, parski zot dir, nou deza kone sa, nou ti aprann 20 an de sela, avek nou miadi. Ena pe anbet zot mem, par dir, klas la difisil, pourtan sa bann personn la, tou telefonn dernie model iPhone, li konn servi dan so vie laz la. Sa li pa'nn trouv difisil. Me selman pou aprann enn kiksoz dan din, sa li pe trouv difisil. Mintnan, dan pe kasiet mem, malerezman, Mus'ab bin Umair, radiyallahu anhu, li gagn trape, e zot tou al kone ki li finn rant dan din Islam. So mama ti sitan ankoler, e sitan zot ti enn nivo dan lasosiete, so mama fer ferm li dan so lakaz, met bouncer pou vey li, pou li pa sove, li res lakaz mem, li pa al aprann din. Ariv enn moman done, sitan Mousalman finn depase par ladominasion de bann kafir, ki zot finn gagn lord pou emigre, pou al ver Letiopi, Labisini. Mus'ab bin Umair, li osi, li profite, li sove, li al ansam avek bann la. Antretan, kan bann la finn fini sove, zot finn gagn sekirite dan Letiopi. Enn rimer, li fane ki dan Makka, Makka finn vinn safe, kapav retourne. Kan Mus'ab radiyallahu anhu retourne, li zwenn avek so mama, e so mama dir li, "O Mus'ab, retourn dan to din, to din, din de to bann anset." Mus'ab radiyallahu anhu, li refize, parski li finn trouv laverite, e li asir so paran, so mama ki li pa pou kit din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Khunnas bint Malik, mama de Mus'ab, li dir, ki li dir li dan sa moman la? Li dir li, sa rises ki to pe servi la, sa vetman ki to pe mete la, sa bann fasilite ki to pe profite la, bliye tousala si to kontign res dan din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imazinn nou dan so plas, nou finn grandi dan kas, nou finn grandi dan lix, nou pa finn mank nanye dan nou lavi. Nou lavi lor dounia ti deza enn jannat. Enn bo zour, nou paran dir nou, swazire, swa to gagn larzan, swa to vinn enn mizilman modere. E la, Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu dir so mama, "Mo pa le nanye de to rises." Kan Mus'ab finn dir so mama, "Mo pa le nanye, gard to rises pou twa, mo pou res lor din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mus'ab bin Umair finn realiz enn kiksoz ki nou tou nou pa pe realiz li. Seki ete, se pou pratik din Islam, bizin ena sakrifis. San sakrifis, pena pratik din Islam. Kan enn fwa li rant kot nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann Mousalman trouv Mus'ab bin Umair e zot bes latet par laont. Kifer? Mus'ab bin Umair, zanfan ki pli ris dan so lepok, li ti ena zis, dan sa moman la, zanfan pli ris dan so lepok, letan finn anbras din Islam, li ti ena zis enn latwal rapiese pou kouver li. Li finn konpran ki bizin fer sakrifis, bizin fer sakrifis pou sa din la viv e propaze. So pli gran sakrifis, se dan batay de Uhud. Kan bann kafir finn anserkle nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman la, dan sa moman la, Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, li pran desizion de sakrifis, seki ete elwagn bann kafir de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li ti ena enn pavion de Lislam avek li. Li finn koumans kriye, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," afin ki li atir zot latansion ver li. Desizion ki li finn pran, anverite, kan nou get deryer sa desizion la, seki ete, eski mo kontan momem plis, oubien mo kontan mo Profet sallallahu alayhi wa sallam plis? Desizion ki nou tou nou bizin pran sa toulezour, kan nou pe kit nou namaz faraz, kan nou pe les nou madam sorti lor sime, oubien nou pe ankouraz madam la pou abiy indesaman, demann momem, oubien demann noumem, eski nou kontan Allah e so Profet, oubien nou kontan noumem? Lerla nou pou konn nou sitiasion anver sa din Islam la. Li bon nou kone ki dan enn lager alepok, kan enn larme, so pavion li ankor debout, vedir ki larme la ena ankor lafors. Alor Mus'ab bin Umair, kan li finn kriye Allahu Akbar, li ti pe trap pavion de Lislam, e li ti anvi pavion la kontign debout, afin ki montre lafors de Lislam. Me akoz sakrifis oubien swa ki li finn fer, swa ki li finn fer pou kre diversion, li finn fer swa pou dispers bann kafir depi nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li kone ki bann la, mintnan, zot tou pou fons lor li, parski linn fer diversion. Alor, pou donn linpresion ki larme Islam oubien larme mizilman feb, bann kafir bizin fer pavion de Lislam tonbe. E la, dan sa moman la, kan li finn kre diversion, pavion dan so lame, bann kafir koup enn lame de Mus'ab bin Umair ki ti pe trap pavion. Answit, Mus'ab bin Umair, ki li fer? Li pran pavion la avek so deziem lame. E la osi, bann la sot so le deziem lame. Mus'ab radiyallahu anhu fer tou pou tini sa pavion de Lislam la, ziska mem ki linn bizin fer, linn bizin tini pavion la avek so manton. Imazinn nou, pena lebra la. Li bizin tini sa pavion la avek so manton, ziska ki li shahid par enn atak masif ki finn ena lor li, afin ki pavion de Lislam tonbe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Gran sakrifis ki sa sahaba la, oubien ki sa sahabi la finn fer, samem zenn ki so bann linz ti tailor-made. Kan ena pou met kafann lor li, vouzot, kan ena pou met kafann lor li, letan pe kouver latet, lipie pe dekouver. Kan pe kouver lipie, latet pe paret. Enn personn ki ti ena tou dan so lavi, li finn sakrifie tou kitsoz, ki ziska mem zour li shahid, li pena pran kafann pou kouver limem konvenableman. Kan bann sahaba e nou Profet sallallahu alayhi wa sallam trouv Mus'ab bin Umair so lekor, zot finn plore, e nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li donn labonn nouvel ki se enn abitan de Jannah, radiyallahu anhu. Nou, mizilman de sa ummat la, zordi, pena okenn nesesite dan limedia pou nou al lager dan shan de batay. Ki sa din la pe exiz nou, li bien fasil. Swiv Koran e Sunna de nou Habib, sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin fer sakrifis ki mwin douloure, vouzot, mwin douloure ki Mus'ab radiyallahu anhu. Bizin nek sakrifie somey la, leve fajar, vinn fer fajar. La, ler fajar pe vinn pli boner oubien pli tar. Ki nou pou dir? Ler travay la. Kan li boner, li tro boner. Me kan ler fajar la pou bon pou nou? Fode ler la dan nou fason, ler la ki nou pou leve fajar. Donk, sakrifis, vouzot, sakrifie nou somey pou fajar. E sakrifie lamizman haram, afin ki nou gagn limier, afin ki nou gagn nour dan nou leker, bizin sakrifie nou letan lib, afin ki nou aprann sa din Islam la. Alor, frer e ser an Islam, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki ed nou pou pran Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu kom enn bon lexanp e ed nou pou rekonet lagidans kan li paret devan nou. Lagidans, vouzot, se enn trin ki pe pase, li kapav pas plizier fwa dan nou lavi, nou resi gagn li dan dernie ler. E lagidans, li osi, li kapav pas devan nou laport enn sel fwa. Si nou pa finn pran lagidans dan sa moman la, ki kalite perdan nou ete? Enn lane termine, 2022, nou ti an bonn sante, 2023, mo nepli ena lasante, 2022, mo ti la, 2023, mo nepli la. Alor, pa les larises sanz nou manier e etik islamik. Kan nou finn pran linisiativ pou sanze, Pa get deryer, fonse e kone ki pou pratik din Islam, li finn touzour demann lasakrifis. Tou sahaba finn konpran ki pou sa din Islam la li viv e li propaze, bizin ena sakrifis. Alor, dan nou lepok osi, bizin ena seki nou apel sakrifis. Sakrifis pou zot, pa vedir vinn Jouma enn fwa par semenn. Sakrifis, se lager avek mo letan dan mo ler dezene toulezour pou mo vinn sa namaz Zohar la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lagidans, fer lane 2023 vinn enn meyer lane pou nou tou, an term lafami, an term ledikasion, an term finans e sirtou an term de din Islam. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.